suis. Bien, commissaire. Vous avez le droit de rester silencieux. Tout ce que vous voulez pour être ne devant au tribunal. Vous avez le droit d'être défendu par un avocat. Si vous n'en avez pas, un défenseur sera joli de fils. Est-ce que tout cela est clair? Et cette femme a besoin de soins médicaux. Faites-moi dégager la coupe. Base, tu n'as rien? Je les ai eus. Taillez-vous de là. Allez, tout le monde. Foutez le camp. Lève ton flingue. Jette-le par terre. Station!